Inilah kondisi jalan di kawasan Gede Bage, Kota Bandung, Jumat sore. Hujan sepanjang siang hingga sore membuat jalan di kawasan ini terendam banjir hingga ketinggian 50 cm. Selain kawasan Gede Bage, Jalan Nasional Soekarno-Hatta penghubung Kota Bandung menuju Cileunyi juga terendam banjir. Akibatnya sejumlah kendaraan yang menerobos banjir monggok. Selain hujan lebat, banjir disebabkan luapan sungai Cironggeng dan buruknya drainase. Banjir juga merendam ratusan rumah di Panyilkan, Kota Bandung, hingga ketinggian setengah meter. Banjir di kawasan ini terjadi lantaran luapan air sungai di sekitar permukiman. Banjir kerap terjadi saat musim penghujan. Tol air yang dibangun pemerintah Kota Bandung belum menjadi solusi mengatasi banjir di kawasan ini.